Ҽаанбзиала, ԥшӡала, гәырӷьарала, аизҳара зегьы ҩнаҭала. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц ҳазԥылахьоу зегьы иреиӷьхааит, аманшәалареи агәҭынчреи ҳзацзааит. Ашықәс ҿыц ауха аҳҭнықалақь Аԥсаӡ хадаҟны традициала ишаԥу еиԥш аныҳәатә концерт еиҿкаан. Аҳҭнықалақь ауааԥсыреи асасцәеи ашықәс ҿыц рыҩнаҭақәа рҿы ианаԥыла ашьҭахь, асааҭ 1 азы ахақәиҭра ашҭаҿы аизара иалагеит. Ари ауха иҟаз амш цәгьа аӡәгьы иԥырхагамхеит. Ишәаҳәо, икәашо, агәалаҟазаара бзиа рыманы, зегьы адныҳәаларақәа еимырдон. Ижәбоит, есышықәса еиҳа-еиҳа Аԥсынра ԥхьаҟа ицоит, изызҳауа аҿар абзиара рԥылап. Абас ахысыбжьқәа нго, аныҳәа ҿыц иазкызаат, ԥаирала, ԥҳаирала, Аԥсны иқәынхо ажәларқәа зегьы-зегьы ҽаанбзиала инеиа. Агәамч, агәалаҟазаара бзиа, аҳәатәы еиқәшәара, аилибакаара. Зегь рыла иманшәалахаат Аԥсны. Ҽаанбзиала, аԥсуа идгьыл, ҽаанбзиала, ашьха адәы, ҽаанбзиала, салам шәымаз, хәыҷи-дуи асасцәеи зегьы. Спасибо, уара Аԥсны ԥшӡа, уара уҵеицәа улагылоуп, арԥсарыз амҩа. Ушԥассиру, ушԥассиру, уара Аԥсны ԥшӡа, уара узын рхы иамеигӡеит хыцынтәи ҳашьцәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ашықәс ҿыц аухазы Аҟәа ақалақь ахадара еиҿнакааит акыр аинтерес зцыз аныҳәатә программа. Аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәеи Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестри рықәгылара акырӡа алахҿыхра ацын. Ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, иаҳзаат ашықәс ҿыц, шьапымшыла, мышьҭа бзиала, ҳҭалоит ашықәс ҿыц. Ашықәс ҿыц иааз ауаа рзыҳәан рызегьы агәабзиара рзаанагааит, досу ирҭаху рҭаацәеи дареи еигымзаат рызегьы. Ҽаанбзиала, Аԥсынра! Поздравляю всех с Новым годом! Желаю, чтобы Новый год был самый счастливый, самый лучший, самый благополучный. Ҽаанбзиала, Аԥсынра! Ҽаанбзиала ҳазегьы-зегь аԥсацәа, аерманцәа, аурысцәа, аԥсҭазаара бзиа збо, Аԥсынра бзиа збо, дагымкәа убыс Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсны ауаажәлар ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, 2020-тәи ашықәс. Имаҷҩымызт сынтәа ашықәс ҿыц Аԥсны иаԥыларц иааз аҳәаанырцәынтәи асасцәа. Даргьы аныҳәа ауха Аԥсаӡ хадаҟны ирхыргеит. Счастья, радости, веселья, здоровья. Процветания, любви. С Новым годом! С новым счастьем! С Новым годом! Я люблю Абхазию! Ашьыжь 11:30 азы ҳара ҳаҭааит Аҟәатәи ахшараиурҭа аҩны. Араҟа ашықәс ҿыц ауха ииит хәҩык ахәыҷқәа. Ԥшьҩык аӡӷабцәа, ахәбатәи аҷкәын. Ахшара аура иуадаҩымызт, зегьы бзианы игәаԥҵа иҟоуп, ахшареи ранацәеи гәабзиара даара ибзианы иҟоуп. Ҭаацәацыԥхьаӡа ирыдысныҳәалоит ари аҩыза ахҭыс бзиа, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуӡӡақәа, анасыԥ дуӡӡа, арҿиара. Ашықәс ҿыц ауха раԥхьа ииз ахәыҷы иҭаацәа Аҟәа ақалақь ахадара аҟнытә иранашьан ҳамҭас 1000 мааҭ аԥара. Уи аҳҭнықалақь аҟны инхо Бганаа рҭаацәа ракәхеит. Дара рҿы иахьа гәырӷьароуп, диит ахԥатәи ахшара. Сгәабзиара даара ибзиан схы збоит, ари ахԥатәи ахшара дҵоит, дыӡӷабуп. Ҳаигәырӷьоит лара зегь раԥхьа дахьиз ашықәс ҿыц аҟны. Аҳҭнықалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа хаҭала дааит ахшара дзауз ан илыдиныҳәаларц. Аӡӷаб ира иаанагоит аҭынчра иазкуп рҳәоит, абри аҟынтәи аҭынчра зегьы аизҳара иазтәуп, ԥшӡала аизҳара итәызаат. Аҟәа иҭаҩу, ақалақь иалахәу ахәыҷы дзауа абри аҩыза аҳамҭа ҷыда шәанаҳшьоит. Ҭабуп идуӡӡан. Абри нас ахәыҷы лааӡара аҟны, аԥхьатәи ашьаҿақәа рҟны ишәыхәап ҳәа сгәы иаанагоит, ԥшӡала, мҩамш дықәлаат ахәыҷы. Ашықәс ҿыц ауха ҳтәыла араионқәа зегьы рҟны машәырда имҩасит ҳәа аарыцҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҟны. По приказу министра на новогодние праздники весь личный состав переведён на усиленный вариант несения службы, а новогодняя ночь прошла без происшествий, без единого выезда. Ареспубликатә хәышәтәырҭа аусзуҩцәа рзы иахьатәи аҵх ҭынчымызт, ачымазцәа рыдыркылара акәхеит. Было очень много обращений, было очень много экстренных пациентов, которые поступали, да, с тяжкими телесными повреждениями, но всем своевременно оказана помощь, состояние их стабильное. Угрозы жизни, так скажем, тем пациентам, которые находятся сегодня в стенах этой больницы, нет. Иара убас Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра излаанацҳаз ала, ашықәс ҿыц ҳанҭала асааҭ 12 нахыс ҳтәыла аҩныҵҟа азин еилагарақәа аҭыԥ рымамызт. Азинхьчара аусбарҭақәа ашықәс ҿыцызтәи аныҳәамшқәа рзы русура рӷәӷәоуп. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.